Уи пшыхь фӏыуэ си лъахэ, фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ ныбжьэгъу лъапӏэхэ, республикэм и къэрал телевидением и адыгэ редакцэм и лэжьыгъэм адэкӏэ пещэр, фыкъыдогъэблагъэ, зэӏущӏэныгъэ гъэщӏэгъуэн къыщекӏуэкӏ псалъэмакъ фыкъыхэплъэну. Си гуапэ дыдэу фызогъэцӏыху нобэ дохутыр ӏэзэ, си хьэщӏэщ Борсэхэ Фатимэ Хьэбэз щыщщ, и лэжьыгъэр зэпхар аращи, перинатальный центр жыхуэтӏэу Черкесск дэтым. Нэгъуэщӏу жыпӏэмэ, бзылъхугъэм и узыншагъэм, бзылъхугъэ лъэщыджэм, нэхъыжьу хъуам фи нэмыс нэхъ лъагэ Тхьэм ищӏ, нобэ зи гугъу нэхъыбэу тщӏынур аращи, абы щхьэ нэхъыжьхэм солъэӏу къытхуагъэгъуну. Ауэ бзылъхугъэм и узыншагъэм ехьэлӏауэ щыӏэ поликлиникэ, диагностикэ цӏыхубзым къеузу лъэпкъа узыфэхэр къыздыщӏагъэщ поликлиникэм и унафэщӏ Къэрэшей-Шэрджэсым щӏыхь зиӏэ и дохутыр, медицинэ щӏэныгъэхэм я кандидат Борсэ Фатимэ. Фатимэчкэ, еблагъэ. Фи пшыхь фӏыуэ. Тхьэм уигъэпсэу, Фатимэ. Лэжьыгъэ гугъущ узыпэрытыр, шэч хэмылъу, сыту жыпӏэмэ, бзылъхугъэм и узыншагъэм зэрыкъэралу Алыхьым и нэужькӏэ зэрыкъэралу къыщекӏуэкӏыну цӏыху къэхъунум и узыншагъэр здоровье нации жыхуиӏэ абы пыщӏа. Ара, ди лэжьыгъэр пэж, пэж дыдэ, ди лэжьыгъэр зэрыщыту къапщтэмэ, здоровье нацием пыщӏа, абы дытепсэлъыхьмэ, бзылъхугъэм я узыншагъэм ди лэжьыгъэр тет. Фатимэ, укъыздэсцӏыхуар, япэ дыдэу уздэслъэгъуар яжесӏамэ сфӏэфӏт. Ныбжьэгъухэ, Куэд мыщӏауэ фэеплъ пхъэмбгъу Хьэбэз дей къыщызэӏуахт. Кандидат наук, еджагъэшхуэ, математикыу щыта жари. Дыздэкӏуам сымыгъэщӏагъуэу зы ӏуэхугъуэ хэмыту. Фатимэ, уи адэ ехьэлӏауэ, уи шыпхъу ехьэлӏауэ, фи быным ехьэлӏауэ, зэрыщыту фӏыуэ еджа защӏэу, здеджар зэрыщыту Диплом плъыжь защӏэу зыр згъэщӏагъуэмэ, абы нэ нэхъ гъэщӏэгъуэныж нэгъуэщӏ щӏыпӏэ дей къыкъуэкӏыурэ апхуэдэурэ щыта. Сэ сынолъэӏури и тхыгъэ гуэр уи адэ теухуауэ и фэеплъу нобэ и гугъу тщӏын щхьэкӏэ мыр етӏуанэ диплом плъыжь согъэлъагъуэ. Ныбжьэгъухэ тӏури дохутырым ехьэлӏауэ ар ӏуэху щӏыуи зэтрихьакъым. Апхуэдэу хъуа ӏуэхугъуэ. Мыбы нэхърэ нэхъ гъэщӏэгъуэныжтэ Дипломыр щыплъыжькӏэ мыбы итын хуейр зэрыщыту отлично защӏэ. Пэжкъэ, Фатимэ? Ар пэж дыдэ. Папэ Тобэ, астогъфируллахь, мыбы зы четыре хэтмэратэкъэ? Папэ, папэ апхуэдэу еджа. Папэ Хьэбэз школыр къыщӏэбдзу къапщтэмэ, ари дыщэ медалькӏэ къиуха. Школыр къиуха иужькӏэ занщӏэу МФТИ, МВТУ имени Баумана щӏыхьа. Второй курсыр къиухауэ, Ленинский стипендиату хъуа. Действительно, зы четыре имыӏэу еджа, тэнэ здемыджами ара зэреджар. Аспирантурэр къиуха иужькӏэ папэ Байконурым ираджа. Ауэ мыкӏуэу, Байконурым мыкӏуэу Черкесск къэкӏуэжа, и унагъуэм дей, и анэ-ядэм дей къэкӏуэжа. Къэкӏуэжа иужькӏэ институтым дей щӏыхьэри. Институтым дей Институтым дей политехнический институтым щылэжьа, кафедра сопротивления материалов 40 лет заведовать ищӏа. Физматым щӏэсхэм абы и зачетымрэ экзаменымрэ ятмэ, университетыр къэдухауэ къыдолъытэ жаӏэу щыта. Си гъусэу щӏэсхэт физикхэмрэ математикхэми. Ахуэдизу псынщӏэу къебжэкӏахэр щэ, Фатимэ? Абы сыту лэжьыгъэшхуэ и щӏыбагъым къыдэт. Сэ си лъэхъэнэм Бауман и цӏэр зезыхьа зи гугъу пщӏы Московскэ абы щыгъуэм Высшее техническое училище имени Баумана жэуэ абы и цӏэр и цӏэр зэрыжаӏэ къудейм пщӏэ иӏэу хъут, щӏэтӏысхьам и гугъу сщӏыкъыми. Абы ахуэдэу щеджауэ, ленинский стипендиату ахуэдэу щеджауэ. Папэ, апэ, папэ абы щеджам щыгъуэ и преподавательхэм ягъэщӏагъуэт апхуэдэ. Къызэрыгуэкӏ къуажэ щӏалэ цӏыкӏуу еджэри ахуэдэм кӏуэри щӏэтӏысхьар гъэщӏэгъуэн хуабжьу. И закъуэ щӏэтӏысхьа, зыри дэӏэпыкъуакъым. И мис апхуэдэу. Апщыгъуэм апхуэдэ щыӏэтэкъым а зи цӏэ. Икӏи апхуэдэу фӏыуэ еджа, и здеджэм и преподавательхэм Хабезский самородок жаӏэу еджэт, ахэм ягъэщӏагъуэт, абы и ӏущагъыр ягъэщӏагъуэт. Нэхъыбэу укъыщӏезгъэблэгъар уэ езым уи лэжьыгъэра зытеухуа сызыхуейри, Фатимэ, ауэ ублэкӏ мыхъуну-щэ. Ахуэдэ адэм, ахуэдэ адэ-анэфӏым къащӏэхъуа сабийхэри фӏы дыдэу еджа защӏэ сэ зэрысщӏэмкӏэ. Ну, пэжу бжесӏэмэ, псоми ди унагъуэм школыр къэзухауэ хъуам зэрыщыту псоми дыщэ медалькӏэ къэдуха. Сэри си шыпхъухэри къапщтэми дыщэ медалькӏи диӏэ. Си пхъуитӏми си шыпхъум и щӏалэ цӏыкӏу нэхъыжьым школыр къиухауэ псоми дыщэ медаль диӏэ. Уи лэжьыгъэмкӏэ дрегъэкӏуэкӏыж, согузавэ димыхуэнкӏэ ди къыдата зэманми. Япэ дыдэрауэ нысащӏэ унагъуэ ихьар фи ден зэрыкӏуэн хуейр схуажепӏэну сыхуейт. Сыту жыпӏэмэ, иджысту сымаджэ гъейшей цӏыкӏухэр мащӏэкъым щӏалэгъуалэм. Ну, ар абы апхуэдэ а проблемэм уеплъмэ, ар а проблемэр щыӏэ. Бзылъхугъэхэр ди дей къакӏуэмэ, узыгъэ куэд къыдогъуэт. Абы япэкӏэ жыпӏэмэ, бзылъхугъэр унагъуэм ихьамэ, занщӏэу ди дей къэкӏуэн хуей. Занщӏэу? Занщӏэу. Даже иджыри лъэщыджэ мыхъуа щӏыкӏэ ди дей къэкӏуэн хуей, и узыншагъэр зытетыр дэ дыцӏыхун хуей, абы щхьэкӏэ анализ гуэрхэр итын хуей, тцӏыхун хуей. Сыт, сыткӏэ дыщхьэпэнэ а бзылъхугъэм лъэщыджэ хъу япэкӏэ. Абы ипэ къихуу ищӏэн хуейхэр жыфӏэмэ? Абы ипэ къихуу къыщӏэдзэн хуей, къущхьэ гуэрхэр диӏэ, заблаговременно зы мазищ, мазиплӏкӏэ япэкӏэ ефэн къыщӏидзэн хуейуэ апхуэдэ къущхьэхэр диӏэ. Ар сыт хуэдэ хущхъуэу пӏэрэ? Ар дызытепсэлъыхьыр фолиевая кислота и цӏэрэ къущхьэм. Ар ӏэмал имыӏэу бзылъхугъэм зэрыщыту псоми сабий ягъуэтыну хуейм ефэн хуей. ӏэджи узу профилактировать ещӏ. Щхьопэ. Особенно а жыпӏэмэ, порок развития жыпӏэмэ, мис ахэр фӏы дыдэу профилактировать ещӏ, лъэщыджэ мыхъуа щӏыкӏэ ефэн къыщӏадзэмэ. Ар дохутырым емычэнджэщауэ езыр-езыру къыщӏадзэмэ-щэ, Фатимэ? Езыр-езыурэ къыщӏадзэнкӏэ хъун. Ари зэранкъым, ара? Абсолютно зэранкъым, къащэхуу ефэну къыщӏадзэн хуей занщӏэу. Йодымрэ фолиевэ кислотамрэ. Йодымрэ фолиевэм кислота, аитӏур зэгъусэу ефэн хуей. Ар зэ ефэгъуэ зэгъусэу щытын хуей? Зэ ефэгъуэ хущхъуэ щыӏэхэ, зы хущхъуэм ахэр псори. Езым тедзащи укъеджэмэ, ара? Ара. Ара. Ар ӏуэхугъуэ ипэ къихуу, абы емыфауэ, фи дей учет щӏагъуи мыувауэ, мо нэсыпауэ гузавэ щыхъум щыгъуэ къэкӏуаи апхуэдэ щыӏэ? Апхуэдэ ди куэд занщӏэу къэкӏуэн хуей. Занщӏэу. Занщӏэу къэкӏуэн хуей, нэхъ псынщӏэу къакӏуэми, езымкӏи дэрикӏи Псомкӏи нэхъыфӏ. Псомкӏи нэхъыфӏ. Уз куэд щыӏэ бзылъхугъэхэм яӏэу, ауэ езыхэм ямыщӏу, езыхэм ямыщӏу. А ди дей къыщыкӏуэкӏэ куэд ӏей дэ къыдогъуэт. Къыщӏывогъэщ. Къыщӏыдогъэщ икӏи и гум елътауэ, икӏи адрей органхэр къапщтэми, ахэм теухуауэ узыгъэ куэд ӏей къыдогъуэт и дыдэӏэпыкъуным щхьэкӏэ. Нэхъ пасэу дыдэӏэпыкъуным щхьэкӏэ, тӏанэ а и зэман сабий щызэрихьэм осложнениехэр мыхъуным щхьэкӏэ, нэхъ пасэу дыцӏыхумэ, нэхъыфӏу дыдэӏэпыкъунэ. Дэ ди лъэкӏыныгъэм къытхуимыхьмэ, Москва, Санкт-Петербург а бзылъхугъэхэр догъэкӏуэф, тхылъхэр нэхъапэ идогъэхьри, абы я узыншагъэм псори теухуауэ иту. Нтӏанэ махуитӏ, махуищ текӏауэ а тхылъхэр къытхурагъэхьыж. И абы ит дэ тщӏэн хуейр е Москва, Санкт-Петербург догъакӏуэ а бзылъхугъэхэр, е ди дей къыдогъанэ, ауэ езыхэм къыджаӏэ, дызэрыӏэзэнур щӏыкӏэ къыджаӏэ. Иджы гурыӏуэгъуэ. Сщӏэупщӏэ хъуну пӏэрэ фи дей чэзу щытыщэ очередь жыхуэфӏэр фэ? Хьа, чэзу иджыпсту апхуэдэу диӏэкъым. Лэжьыгъэкӏэкъым. Хьэуэ, апхуэдэу диӏэкъым. Псори тыншу хъуа, регистратурэм ди график диӏэ. Нэхъ пасэу бзылъхугъэхэм. Тхылъымпӏэ цӏыкӏу ятхам тету ныщӏэхьэфхэрэ? Конечно, ныщӏохьэф, конечно, ныщӏохьэф. Сыхьэт бжыгъэ щымысу. Хьэуэ, бзылъхугъэхэр заранее записываться ящӏри. Телефонкӏи? Телефонкӏи регистратурэм псэлъэнкӏэ хъун, колл-центри диӏэ, госуслугами абдей апхуэдэ иӏэ, абдей хъуну, абдей зэманыр къацӏыхури, а зэман дыдэм дей къокӏуэ. УЗИ жыхуэпӏэ. Аппаратхэм ехьэлӏауэ сыт жыпӏэфын? УЗИр тхурокъу. УЗИр а зэманым бзылъхугъэ илъэщыджэ зэманым щэрэ дощӏ. Япэ мазэ ещанэм иту дощӏ. Обязательно апщыгъуэм хромосомный синдром жыхуаӏэхэр къыхудгъэгъэщ. Яӏэмэ апхуэдэ ара? Апхуэдэхэр яӏэмэ, нтӏэ УЗИм абдей определенныхэр иӏэ маркер дызэреджэр. Апхуэдэхэр къэдгъуэтмэ, бзылъхугъэм жыдоӏэ. Хромосомный синдром, мис а цӏыхухэм зэхахыр синдром Дауна, синдром Эдвардса, синдром Патау. Ахэр? Ахэр мис апхуэдэм мазэ ещанэм уже диагностировать дощӏ. Ар УЗИ догъэкӏуэкӏ, бзылъхугъэхэм а махуэ дыдэм УЗИ щащӏам щыгъуэ лъыр ят, итӏанэ компьютернэ программэ диӏэщи, ахэр зэрыщыту псори обрабатывать ещӏри. И результатыр къыдет. Абы къыдитам, компьютерым къыдитам елъытауэ итӏанэ е бзылъхугъэм жыдоӏэ и сабийр зэрысымаджэр, итӏанэ унагъуэм унафэ ящӏ, абы ӏэзэныр пыщӏакъым. Федеральный закон диӏэ, абы теухуауэ апхуэдэ сабийхэр янэ-ядэм хуэмеймэ къэхъукъым. Апхуэдэ сабийр къэхъукъым. А УЗИ щытщӏыр как раз таки мис апхуэдэ сабий сымаджэхэр къэтлъагъуну, къэтлъагъуну, къыщӏигъэщыну сабий сымаджэхэр. Етӏуанэ УЗИм лӏо мыхьэнэуэ иӏэр? Етӏуанэ УЗИ щытщӏым щыгъуэ, мис а нтӏэ, нтӏэ, ар лъэщыджэм и кум, мис а порок развития жыхуаӏэр ари къыхегъэщ. Ари къыщегъэщ. Сабийхэми я узыгъэр зэхуэмыдэ. Сымаджэ дыдэмэ, ар къэхъумэ, тыншу мыпсэуфмэ, къэхъуа иужькӏэ, ну, апхуэдэ сабийхэр, ну, Ар икӏи и кӏэм нэгъэскъым. Ар икӏи и кӏэм нэгъэскъым, нтӏэ. И кӏэм нэгъэскъым апхуэдэ лъэщыджэхэр. Апхуэдэр махуэ къэси къэхъу къыщӏэкӏынкъым, пэжкъэ, Фатимэ? Хьэуэ, махуэ къэс апхуэдэхэр къэхъукъым. Зырыз, ауэ Абы щыпхъумэн щхьэкӏэ бзылъхугъэр и узыншагъэм кӏэлъыплъын зэрыхуейр. Мис а УЗИ щытщӏыр как раз таки мис апхуэдэ сабий сымаджэхэр къэмыхъуным щхьэкӏэ. Сыткӏэ захуэбгъэзэну ухуей-тӏэ нысащӏэу хъуам иджы мо нобэ къыщыщӏэдзауэ апхуэдэ ӏуэхугъуэ хэува унагъуэ ихьа нысащӏэ цӏыкӏухэм сыткӏэ захуэбгъэзэн? Ну, апхуэдэ унагъуэ ихьа бзылъхугъэхэм занщӏэу ди дей консультацием къэкӏуэн хуей, я узыншагъэм пылъыным щхьэкӏэ, я узхэр къацӏыхуным щхьэкӏэ. Тыншу, тыншу а мазибгъур ирахьэкӏын щхьэкӏэ. Ара, ара, а мазибгъур тыншу я лъэщыджэр ирахьэкӏын щхьэкӏэ пасэу къэкӏуэн хуей ди дей. Фи дей накӏуэр зэрыреспубликэу Дэнэ хэгъуэгуи къокӏ хьэмэрэ къалэ закъуэрэ? Хьэуэ, къалэр ди дей отдельно женскэ консультацием учетым щыт, ауэ республикэм зэрыщыту цӏыху къакӏуэхэм псори ди дей зыми отказывать хуэтщӏынт, ауэ жысӏэжыныр. Нтӏэ, лъагъуныгъэм и хьэтыркӏэ псалъэм папщӏэ модэ Уарп район, Зеленчук районым къикӏхэмэ, хьэуэ жефӏэкъым, ара? Зыри къэдгъанэкъым, зыри къэдгъанэкъым. Хуеймэ фи дей нокӏуэ. Хуей закъуэракъым, хуей закъуэракъым. Абдей районхэм бзылъхугъэ гуэрхэр къыхагъэщмэ, мис апхуэдэ уз хьэлъу яӏэу, ахэр зэрыщыту псори Щӏыпӏэ дохутырхэм къыха ахэр зэрыщыту псори ди дей къагъакӏуэ, си дей къагъакӏуэ. И сэ уже акӏэ я узыншагъэм сыпылъ. Сэ си закъуэм си къарум схуримыкъумэ, мис лъэкӏыныгъэ сиӏэ. Москва, Санкт-Петербург. Абы фыщыщӏэупщӏэну чэнджэщкӏэ? Абы сыщыщӏэупщӏэну, ахэр къыздэӏэпыкъуну, ахэри фӏы дыдэу сэбэп къытхуохъу. Иджыри жысӏэн сыхуеят, бзылъхугъэхэр Москва е Санкт-Петербург дгъакӏуэмэ, абы расход теухуауэ хъуар зыгъэмынэ псори страховой компанием епшыныж. Бзылъхугъэхэр абы кӏуэн хуеймэ, ахэм гъуэгу закъуэ, гъуэгу уасэ закъуэра и быным техуэр. Ари сыту фӏыщэт апхуэдэу зэрыщытри. Ари ящӏэн хуей псоми фымышыну, абы ахъшэ куэд текӏуадэкъым, гъуэгу уасэ фӏэкӏа зыри тевгъэкӏуэдэнукъым, адрейр ӏэзэгъым текӏуэдэну хъуар зыгъэмынэ псори страховой компанием езым епшыныж. Итӏанэ иджы. Интернетым имыт щыӏэ анализ къызэрыгуэкӏхэри ахъшэ щӏэдмыту тӏахкъым жоуэ жызыӏи яхэтхэ. Хьэуэ, иджыпсту къапщтэмэ, ди дей поликлиникэм куэд ӏей анализу дощӏ, куэд ӏей дощӏ. Ну, Абы дефицит уасэ зыщӏэпти, уасэ зыщӏэмыти яхэту пӏэрэ, Фатимэ? Хьэуэ, ди дей едгъэкӏуэкӏыу хъуам зэрыщыту псори уасэ иӏэкъым. Зы анализ ди дей едгъэкӏуэкӏым уасэ иӏэкъым. Бзылъхугъэхэр республикэм псэумэ, страховой полис яӏэмэ, ар зыми зы и уасэкъым. Ар цӏыху бзылъхугъэ къакӏуэхэм паспорт ямыӏэмэ, полис страховой ямыӏэмэ, мис ахэм щхьэкӏэ специальнэу платные услуги абы щхьэкӏэ диӏэ. Гурыӏуэгъуэ. Ну, ар къапщтэмэ, тэнэ умыкӏуэми, ар тэндей ара зэрытетыр. ӏуэхур. Нтӏэ, нтӏэ. Полисыр, полисыр уимыӏэу ди дей зыщӏыпӏи укӏуэфынэкъым. Нтӏэ, нтӏэ. Ди къэралым жыӏэт. Ди къэралым, ара. Нтӏэ, нтӏэ. Кандидат наук щыжиӏэкӏэ, абы ущытелэжьауэ къыщыбгъуэтари сщыгъуэ ахуэдэ зэмани дэнэ къипха, Фатимэ? Ну, ар уже сэ унагъуэ, сэ унагъуэ жьыуэ сихьа. Институтыр къыщызухым щыгъуэ уже пхъу сиӏэт. И апщыгъуэ, конечно, зэман сиӏакъым. Ар уже илъэс бжыгъэ текӏауэ, соискателу сыкӏуэри кафедрэм апхуэдэу къэзуха. Уздеджар къызэрызгурыӏуамкӏэ Къэбэрдей-Балъкъэр аракъым? Си базовое образованиер Къэбэрдей-Балъкъэр дей, а аспирантурэр Москва дей. Москва фи унагъуэм и цӏэр дэнэ, дэнэ зы институт фэ зытет пщӏэ зиӏэ фи унагъуэ и цӏэ пыщӏауэ куэдщ. Къыщӏэдгъадзэ МГТУ Бауманымкӏи. Тӏанэ къасщтэмэ, си пхъу нэхъыжьыр Пирогов, институт Пирогова и цӏэкӏэ къиуха, красный дипломкӏэ къиуха. Абы иужькӏэ интернатурэр къиухауэ иджыпсту Москва родильный домым мэлажьэ. Дохутыр. Дохутыр цӏэрыӏуэ къызжаӏа абы щхьэ, цӏыкӏум щхьэи. Ауэ уипхъу нэхъыжьра ар? Ар нэхъыжьра, ар Саидэ ар нэхъыжьра. Си пхъу нэхъыщӏэр Элинэ университет имени Губкина къиухауэ, а институтым аспирантурэр къиухауэ иджыпсту кафедрэм инженеру мэлажьэ. Мис си шыпхъум и къуэ нэхъыжьыр къапщтэмэ, иджыпсту школыр къиуха къудей мы илъэсым МФТИ-м щӏыхьа щӏалэ цӏыкӏур. А институтым щӏыхьэну хуеят, и документыр ита иужькӏэ конкурс инышхуэ, конкурс инышхуэ иӏа, 50 человек на место. Сабийр кӏуэцӏрыкӏа, и документхэр ита иужькӏэ. Псори дыгузэва. И адэ-анэми сэри мис апхуэдэ конкурсыр къыщытлъагъум щыгъуэ ди гур ди ӏэм илъу тхьа гъэмахуэ псом. Итӏанэ конкурсым хэту сабийр нэхъапэ къыдгурыӏуэтэкъым бюджетым пхырыкӏрэ пхырымыкӏрэ. И а институтым собеседованием кӏуа. Собеседованием щыӏа иужькӏэ спискэхэм институтым грант къритауэ ди щӏалэ цӏыкӏум и унагъуэцӏэр къэтлъэгъуа. Институтым грант кърет сабийхэм бюджетым блэмыкӏым езы институтым иригъаджэ, езы институтым а сабийхэр иригъаджэ. Апхуэдэу сабийуэ тху къыхахати, собеседование иужьым мис а спискэм сабийр хэхуа. Уже дыгуфӏэт. Итӏанэ зэман тӏэкӏунитӏэ текӏыу институтым тхылъ къытхуригъэхьа Адам бюджетым зэрыщӏыхьар. Иджы стипендие къихьу еджэну. Иджы стипендие къихьу еджэну, ар мащӏэ. Махуищкӏэ а институтым еджэну, а махуищкӏэ, махуищкӏэ Курчатовский институтым еджэну икӏи лэжьэну. Икӏи лэжьэну. Махуищым абдей, махуищым абдей. Махуищым абдей, махуищым абдей. И ӏэщӏагъэ хъуну къызжеӏэт, Фатимэ, ублэмыкӏ щӏыкӏэ. И ӏэщӏагъэ хъунур физик-ядерщик. И ӏэщӏагъэ хъунур, Алыхьым жиӏэмэ, ди къэралым зэман тӏэкӏунитӏэ текӏмэ, физик-ядерщик диӏэнэ. Щӏэрыпсу. Щӏэрыпсу. А щӏалэ цӏыкӏум щхьэкӏэ жысӏэн схуейр, мис иджыпсту Москва сщыӏа, сабийр зэрыщӏыхьар сехъуэхъуну, абы щхьэкӏэ сыкӏуа, сылъэта, сабийр слъагъуну, ӏэплӏэ есшэкӏыну. И унагъуэр зэрыщыту псори дызэхуэсати, и щӏалэ цӏыкӏум и адэм и ныбжьэгъухэр Адыгэ Хасэм хэтхэм жаӏа илъэс бжыгъэ хъуауэ. Дэ сабий Москва къакӏуэхэр, еджэхэр, зэреджэхэр дыкӏэлъоплъ. И жытӏэфыну илъэс бжыгъэ хъуауэ институтым зы сабий Кавказым къикӏауэ щӏыхьэфакъым. Нтӏэ, мис Адамчик иджыпсту абы щӏыхьа, поэтому езы сабийм и щхьэр ину долъагъуж. Дадэ и дей итщ производство летательных аппаратов жери. Ар ара. Ар ара, ди адэр, ди адэр апхуэдэу щыта. Ракетостроением папэ хэтын хуея. Гагарин игъэлъэтэфыну щыта папэ, кӏуауэ щытатэмэ пэжкъэ? Кӏуауэ щытатэмэ, ӏэджэ, ӏэджэ ищӏэфынут. Щылъэтам щыгъуэ нэхъ иужьыӏуэкӏэщ, ауэ Байконур-тӏэ япэ къэсын накӏуэ Байконур жраӏэкъым. Пэжкъэ, Фатимэ? Пэж, пэж. Мыр Мыр дыдэр мы летательный аппаратхэр ищӏу лэжьэфыну щыта, жиӏэт мо Мамбэт Аскэрбий. Си сабийхэр еджэну сыхуей жэуэ и гум ириубыда къудейми къехъулӏа. И гум, и гум зэриубыдам хуэдэу ехъулӏа псори. Псори дэ апхуэдэу фӏыуэ деджэу. Унагъуэ зэгурыӏуэ, унагъуэ фӏыуэ зэрылъагъу жыхуаӏэр-щэ? Абы Хабзэ гъэщӏэгъуэнхэри иӏэ, Фатимэ. Зы махуэ хэхауэ фиӏэу пӏэрэ апхуэдэ махуэ? Унагъуэм ди махуэ жо жыпӏэну. Диӏэ. Диӏэ апхуэдэ махуэ ди унагъуэм тхуэлъапӏэу апхуэдэ махуэ диӏэ, ар махуэ папэ мамэ къыщиша махуэра. Зэрыгъэщӏэгъуэныр. Нтӏэ, сыт къэмыхъуами, сыт къэмыхъуами, а махуэм, а махуэр восьмое февраля, псори хыфӏэддзэти ди анэ и адэм де дыкъакӏуэт. И псори зы столым де дызэбгъэдэсу дыздэщысым папэ жиӏэт. Сэ насып сиӏэ, си насыпыр си быным хэлъ. Си бынхэра жиӏэт. Си бынхэра. И абы теухуауэ папэрэ мамэрэ тхьэмыщкӏэ уже дунейм ехыжауэ мис мы илъэсым си шыпхъум и къуэм сочинение итха. А сочинение итхар. А дэтхэнэра Адам зытхар? Хьэуэ, ар зытхар Алим. Алим. Ар зытхар Алим. Девятый классыр къиухауэ, девятый классым апщыгъуэ щӏэсу итхат а сочинениер. А сочинением и цӏэр унагъуэм и псэ. И всероссийским конкурсым етӏуанэ место сочинением къихьауэ щыта. А сочинением как раз нанэрэ дадэрэ тепсэлъыхьат. Джар московскэ еджакӏуэ цӏыкӏу. Адами Алими нэхъыщӏэ цӏыкӏури Москва здеджэхэр. Нэхъыщӏэ цӏыкӏур псори Москва уже куэд щӏауэ мэпсэу, а псори гимназием, московскэ гимназием йоджэ, города Химки. Ну, Адамчик къиуха уже, Алим десятый классым кӏуа, Адир четвертый классым хэс. Адир еплӏанэ классым фӏэкӏ хэмыс пэтми, и цӏэр зэры-Москвауэ зэхригъэха. Ари пэж. Ари, ари пэж, музыкальнэ школым макӏуэ. Ар пианист. Пианист хъуну зигъэхьэзыррэ? Пианист. Сабиищми псоми зы учитель яӏа. Еу къэсхункӏэ Музыкальнэ школым. Музыкальнэ школым. Еу къэсхункӏэ лъаӏуэ. МФТИ-м кӏуари музыкальнэ къиуха. Псоми къауха, псоми диплом с отличием яӏэ. Псоми, псори пианистхэ. Сэ си пхъури икӏи пианисткэ, икӏи скрипачкэ. Нэхъыщӏэр, нэхъыжьри пианисткэ. Псоми музыкальнэ образование яӏэ. Ди сабийуэ хъуам. Плъагъурэ, зэчий зыхэлъым псомкӏи зэчиифӏу Алыхьталэм къигъэщӏар лэжьыгъэ, лэжьэн фӏыуэ зылъагъу цӏыхура. Дыпсалъэ пэтми жытӏэн ди куэдщ. Фатимэ, зыгуэрэ жыпӏэну къэзгъэнауэ пӏэрэ бзылъхугъэхэм захуэбгъэзэн папщӏэ темэ зэмылӏэужьыгъуэ куэдми дахэӏэба гъащӏэр кӏуэрабгъу зэхуэмыдэ куэду зэрызэхэтым и щыхьэту. Уи лэжьыгъэкӏэ жыпӏэн уиӏэмэ, схужыӏэ, жыпӏэну уимыӏэмэ, ди зэпсэлъэныгъэр и кӏэм нэса жыпӏэну уиӏэмэ. Сыт жысӏэну сыхуейр. Фыузыншэу, фыузыншэу, фи узыншагъэм фыпылъу, фи бынхэм фагъэгуфӏэу, куэдрэ дунейм Алыхьышхуэм фытригъэт. Тхьэм уигъэпсэу, Фатимэ. Мис апхуэдэ хъуэхъу дахэкӏэ, зыхуэгъэзэныгъэ дахэкӏэ, узыншагъэм ехьэлӏауэ абы нэхъ нэхъ лъапӏэ дунейм теткъыми, апхуэдэ узыншагъэ хъуэхъукӏэ ныщхьэбэ зыкъыфхуигъэзащ. Къэрэшей-Шэрджэсым и щӏыхь зиӏэ и дохутыр, медицинэ щӏэныгъэхэмкӏэ кандидат, перинатальный центрым и. поликлиникэм и унафэщӏ Борсэ Фатимэ. Сэ абыкӏэ фӏэхъус гуапэ фызохыж, ныбжьэгъу лъапӏэхэ. Гуфӏэгъуэкӏэ иджыри Тхьэм куэдрэ дызэхуигъазэ.